Ɛnɔ kɔn dhɔr wee a path nhiam ca Wuliŋ bä wa. Tɛkɛ mi cɛ lar thaar kɛ run mi. Ɛ cɛ ben wee ɛn piɛl liɛny. Ɛ pee nani wee yiër. A dhɔr yäŋ dɔ̱ŋ. Cuɔ tuk ku tɔl ya wee. Mi wee wä la reality bi na jɛ wä lar kän ta̱a̱ kee dee wä lar inɔ ŋäc yɛ jɛ. Ɛn piɛl liɛny ɛ ŋak ɛn ɛ ŋak mi la cieŋ thi̱n. Kä ŋäc yɛ ɛn dɔ̱ŋ. A jɛ thiec ni Kuoth, a jɛ lär ni Kuoth ca lɔaac kɛ ɣöö yes. Ciɛ moc kɛ gua̱a̱th ca ŋa̱c ɛ dɔk diaal, ca ŋa̱c ɛ jikäny diaal, ca ŋa̱c ɛ jakɛy diaal, ca ŋa̱c ɛ lëë diaal, ca ŋa̱c ɛ bul diaal. Kä ca lɛ wä ŋa̱c bä Junubin because of force bi ta̱a̱ dɔk. Cɛ lɛ wä cop ni ciëëni bä bɛ kɛ wä ŋa̱c. Kui̱ thɔɔl luaam ɛ bɛ kɛ cɛ rëër kɛ niɛn ɛn lɛr. La wee bɛ wä niɛn, bɛ wä niɛn ni jɔw ni thɔŋ. Wee ni kui̱ mɛ yɛn di̱t ni jɔw ni thɔŋ. Cɛ wä lä ni jaguɛr. A jɛn gua̱a̱th wä wec rom thi̱n thɔŋ. Ko man wa wä jiɛ lärä. Lärä ni kɔan lärä dhɔɔ nya bi̱i̱. Cä nɛ mi cä la̱r yɛ. Thinɛ kac. Ma gat yɛ. Ɛ gat gua̱n lenda dee lɛ lo̱nɛ. Mi lɛ rɛn ni tɔ gɔw dee lɛ lo̱nɛ ɣöö bɛ ciɛn ɛ jakä gɔaa. I will love that. Lakin reality mi ken ɛ lɛr kɔn ɛ irin bee ŋuɔnɔ. Ɛŋa biɛ wä lɛr? Dɔ̱a biɛ wä lɛr tɛ dɔ̱a mi ci mi cuɔ̱ŋ ŋuɔnɔ mi ci wä ruac mi cä nɔ mi lɛr. Ɛ gër ɛ kɔn. Thinɛ ram mi dee lɛr. Ɛnɔ. Ba yɛ la thuɔ̱k. Jɛn ɛ irin kɔn. Kurthi mɔ mɛ ben ŋɛn ben ɔ ahlan wa sahlan. Cɛ wä. Kä dam mi jɛ mɔ rɛl bɛ wä pal kä ŋa̱ni bɛ wä jiɛn ciën dɔ̱ŋ. In general bɛ jiɛn ciën dɔ̱ŋ. Bi nɛ rɛw ba diɛn kuɛ kɛ wä thuk duël ŋuan kɛ. A dhɔr yɛn ba puɔk guɛl te thuk duël dan di ŋuan kɛ thilɛ ram mɛ ba naŋ kä lebor raar diɛn. Bi rɔɔl bi wee kɔn tin. Bi Gakuay wee kɔn tin. Bi cie muɔr wee kɔn tin. Ɛnɔ. Bi Garɛŋ wee kɔn tin. Aŋa ba wul jiɛ. Aŋuanɔ. Bi dhal. Ɛ ilɛ. Bi rɛy cie muɔt. Bi rɛy cie luuth kɛ bä liw. Bi wä jɔɔc nɛ cie ruɛɛ rɔ̱diɛn ŋuanɔ. Bi luɔth in dɔ̱diɛn bɛ wä. Bi cie muɔt mi go̱o̱r raan diɛn duɔ̱ɔ̱r ba ka̱m jɛ. Kɛ cikɛ tekɛ ɛn dam i̱ jɔ. Ba wee nɔ cikɛ te thi̱n. Ba wee nɔ cikɛ te thi̱n. Dee nath pilan ba wee bi cie ma puɔt diaal bi cuɔ̱ŋ. Kä wee nɔ nɛy dee dak kɛ ɣɔw ciɛ nɛy tɔ. Mi cɛ go̱o̱r ɛnɔ jɛn dɔk kɛ kac kä jɛ. A jɛ naŋ ɛn gat pilan. Kulɛ duŋ gɔaa. Mi cɛ tekɛ riɛn jɛn bɛɛr mi ben. Good. Kä lat mi yia̱a̱ ku nɛn ni lät dɛn tɛt mi ni gat wec. Mi la lät mɔ yɛ lät ni kä di. La wä nɛn puɔ̱nydɛ cut. Cäŋ ni cien dɔŋ ni kɔn ni kulɛ nɛy di rɔw wä naŋ dhɔriɛn. Ca ni gat kɛl mi naŋ kä guäth lätdä. Mi dee wä la muɔth dhɔp somewhere. Dee wä lätdä wä dhar kar jiɛ. Dee wä lätdä wä dhar mali. Dee rɔɔdɛ wä ŋi̱i̱c. Thilɛ. Nɛy diaal ɛ nath pa̱a̱r muti nath ŋa̱a̱ni ɛ qualify ni ŋa̱ckɛ la̱t. Kä ci ŋa̱n ɛ raan ya naŋ. Ram ɛ yuɔp ɛn ji̱ ɛ yuɔp ɛn gua̱n tëëdɛ ɛ gat kɔr yɔm weti. Cuɛ naŋ mäni ɣöö yuɔp päl ɛmɛ ya nä. Ko naŋ ɛ raan ɣöö päl ɛ ca wä nä. Cuɛ gua̱n tëëdɛ ɛn thɔŋ ɛ yi wä cu yɛn tɛt. Ci män kɛ da̱ŋ ŋuan ba̱ny piny because of him. Ɛŋa mɛ yɛ lät ɛ duɔ̱ɔ̱r? Nobody. Acan kidɛ. Benisba lɛ wian ɛmɔ. Ta ker. Cäŋ ɛmin cɛ wä Junub cɛ tɛk kä dɔk kɔn nɛy rin kɔŋ. Cärkɛ ɣän bɛ dhɛt ca recognize raan. Kä mɛ nɛn cieŋ wi̱ni thil ram mi guic la bi wä wut pany. Ma gat wiaa mi dɔ̱ŋ. Dee wee gat guäl ley naan yɛ na puɔl. No. Ko ŋa̱ckɛ ɛ ɣöö already man. Cɛ cär mi ya lan nɛ ci ya wen ɛ nɛ kɛɛl. Lan ɛ göl. Ɛ cieŋ mɛ a pal lɛ ɛmɔnɔ ba wee a lan. Lakin ɛmɛ mi ci jiɛn ɛ kɛɛl ya päl complete. Ko min a thul idɛ thil mɛ ya kam mɛ ya kuɛnɛ. Kuɛnɛ ɛ ruëëth bäth. Kä cieŋ kuɛnɛ ruëëth ɛmɛ la ciek. Ruëëth da̱rɛ wee jop. Cu jop wut duɔth ɛn jop ɛ jɛn ɛ ya ben guɔ̱r. Nɛ kɛ thɛn ɛ ti thaak wut taminin. Ɛ ba ben kun na ma yɔl la mi tɛk gɛr nyiman mɛ. Mɛ ma gatdun in ciëriä. Ci ko̱r wee ɔkɛ ba pi mäc kälɛ. Mɛ mɔn jɛn bä lɛl cɛ wee go̱r ɛ 20 ko̱r yɛ wee thiee mäc kälɛ. Ɔk kɛn ɛ thi̱n. I will give you a cow. Luni yaw ɛ diɛ liɛn nɔ. Ci ko̱r i̱ ŋäc bä dee wä ben ɛn ben ɔ. Cuɛ yo̱ ko̱r nɛnɛ kɛ ko̱r ni li̱w cuɛ duɔ̱ɔ̱r jɛ. Ciɛ jɛn ɔ. Kurthi ɛ jɛn lɛ jɛ ɛ jɛn nɛy kɛ dee la̱r ɛ jɛn ma guɛk kɛnɛ jɛn ko̱r. Ci ko̱r ɛ no̱o̱ŋ rɛy dɔ̱k ɛ gatdan. Ci ma guɛk bɛ nyɔk ka̱p i̱ wee gat gua̱l lɛn. Ciɛ naŋ ben tiw. Ciɛ jɛn ɔ. Kurthi ɛmɔ ɛ kurthi ŋa̱a̱ni ɛ kurthi jiɛn puɔ̱t jiɛ kɛnɛ in cɔal i̱ ga̱a̱r ɛ. Ɛ kurthi naan in jäl mi jäl kɛ ma guɛk mi tëë jɛ kä parliament kä ben tiw. Cuɛ kä wä thɛt dee wunɛ kɛ ɛ Taban. Komi ɛ Taban jiɛ Taban jiɔ luk. Ɛn wali puc. Lakin ɛn bä lɛr ŋuɔ̱t wɛnɛ mɛ mɛ bi ben bi te kurthi bi nööŋ dhɔrun. Who is true? Ɛ jɛn in kualɛ go̱o̱r kä ram ma thäkä. Komi jiɛ ma thäkä bä jɛ dee lat bä ɛn lat. Ɛ jɛn in dan cuɛ wulɛ wä lɛl cuɛ wulɛ wä ka̱m ma guɛk. Cu wee jɛ parliament ko ya juɔc ya ben kɛɛl ɛn da̱rä. Bi ram kɛɛl bɛ tɛ duɔ̱ɔ̱r. Cuɔ̱ŋ kurthi ɛmɛ te bol muɔ̱ɔ̱n ɛ yuɔth thabu. Cuɛ thöp. Kɛ ɣöö lam na cieŋ na dhɔn ɣä a ya kuan banɛ lɛ wuɔɔk cieŋ wä lendan ŋa̱ckɛ ni ɣöö mä thia̱thia̱. Walɛ i̱ ben ben la ŋu. Ci rɔɔdɛ loc lap disease. Lap juɔc. Kɛ ɣöö nɔ dun ta̱a̱ ker ɛ different. Ben i̱ bee kä tädi kɛn tekɛ mal kä ben tiw. Thilɛ mal ɛ mal ɛ opposite dee ŋu. Ɛ ko̱r. Cɛ ben ɛ ta̱a̱ yɛ wee jɛn bɛ jiɛɛn bɛ wä ki̱r. Bɛ ruac ji̱ kiɛɛr wi̱i̱ mi̱i̱n mɔ ba lɛr. Ɛ ko̱r bä na cɔl bi ben ɛ lɛr. Min ci rɔɔdɛ bi lur. Ɛnɔ min ci rɔɔdɛ bi lur hat. Komi naŋkɛ wä di. Ci dɔk kɛ run da̱a̱r rɛw dee kɔn i̱ a run te i̱ ɣɔw dee thi ko̱r. Bi ram mi te duɔ̱ɔ̱r bɛ rɔɔdɛ ko̱ yandɛ bɛ rɔɔdɛ ko̱ ŋutdɛ bɛ rɔɔdɛ ko̱ jopdɛ kɛ to̱ri̱dɛ bɛ pur i̱ ciëndɛ. Yawu ba wä ji̱ guɛcɛ. Ram mi thin pil mɛ ɣɔl ɛn ɛ bɛl kɛ bi rɔɔdɛ go̱o̱n pil. Ca yo̱ jiɛ ba kä ben nyɔk naŋ ɛn piɛl ni tɔ diaal ɔ, ɛn jop ni tɔ diaal ɔ, ɛn to̱ri ni tɔ diaal ɔ. Ba kä ben nyɔk naŋ ba kä naŋ ba kä wä kɔa. Ba nith bä diɛn ba thöp ja̱a̱ŋ bi tha̱a̱ŋdiɛn duɔth kɛ ben tiw. Ko̱ yio̱w di kɔn in kualɛ cɔl i̱ yio̱w bi ta̱a̱ 5%. Ka bä kɛ puc ɛŋuɛn muny tui̱ la kuakɛ. Wekɛ lät ni ciëëni kɛnɛ ja̱a̱ŋ kɛ tin kɔ̱k kɛ bi la̱r kulɛ gɔaa. That's it. Cakɛ lät ni ben tiw thilɛ ben tiw mi ya lät. Nɛ ma yɔm thilɛ ma thiec pɛ mɛni wal. Ɛnɔ thilɛ duel gɔrɔ mɛni wal. Ɛnɔ mɛn muny tui̱ lɛ lät rundan di. Mi lät ni ɣöö wei mi cɛ ku lo̱o̱m ben tiw ben liw kä ma yɔm dɛ lɛ lo̱. Wi̱i̱ min ɛn ji̱ ben tiɛw diaal thilɛ ram mi go̱o̱rɛ. Ɛ kac. Ko̱o̱m mi jɛn i̱ yɛ gaak kɛ kɛn diaal mi yɛ gaak ni in te thɔth kä kat an in te cumal lɛ lɛl rɛm agɔaa. Ko̱ bi nɛy te thɔth ti bä mi raan ciaŋ i̱ gäi bi wä cieŋ kä cumal. Cɛ la̱t ma pi mi wä rɛy leni rɛy gua̱a̱ ŋuɔ thil mi te thi̱n. Min kulɛ la riath ɛ jom riath min kulɛ riath ɛ walai. Ma pi ya̱a̱ ji̱. Ji̱kɛ diaal ga̱a̱cni kɛ tɛɛ ŋu mi te thi̱n. Thilɛ duel wal thilɛ lɛ ŋu kul. Ma pi cɛ na kɛ UNICEF kɛnɛ Red Cross kɛ lɛ ŋu. Pi kɛn jɛ riath walai. Ya mi la jɛ pi thilɛ mɛ yɛ lɛr thi̱n. Kä ma yɔm in gulɛ ni gua̱c ciën min la ben gua̱a̱th ëë ya wur in cual in mun tuil wi̱c ja̱ŋ kuny thi̱n. Dee wä dhal in duel wal dee dhal in duel gɔr mi te thi̱n ma pi. Yikɛ diaal kɛnɛ nä ni kɛnɛ UNMISS nä Juba te tha̱a̱ŋ na nɛ kɛ kɛm nɛ kɛ gua̱a̱th in te ɣɔ̱kiɛn. Thilɛ ram nhɔk wee ben tiw. Mi dee ku wee ŋuɛn mun tuil mëë cɛ lät ëë lät ɛn ɛ nɛy ti nɛ gɔaa ma pi. Thilɛ ma yɔm mi la̱t ɛmɛ gɔaa. Thilɛ lëë mi la̱t ɛmɛ gɔaa. Thilɛ ji̱ käny mi la̱t ɛmɛ gɔaa. Thilɛ ja̱gɛy mi la̱t ɛmɛ gɔaa. Can dɔ̱ŋ kulɛ wee ëë jiɛc kɛ kɛ jɛ. Ɛ pal kɛn rɛy nuɔ̱ɔ̱rä ca lät. Ɛnɔ. Can kidɛ thilɛ ma gɔaa mi a lät i̱ wi̱i̱ kɛn. Wur in cɔl Thalam a luɛt jɛ ruacdɛ li̱w. Cɛ lat ni ɣöö ni ta̱a̱ ko̱r ta̱a̱ kärɛw. Ta̱a̱ ko̱r kä ta̱a̱ kä ɣöö mi ci ɣɔw kuay dee kuay. Ɣän baba cä la ram a thal banɛ rɛy lɔkä. Nɛy tëë nak rɛy lɔkä ta̱a̱ rɛy di̱i̱t. Who is true kɛ ɣöö nɛy dee wëë kɛɛl kɛnɛ wur in cɔal ɛ Makal Kuɔl ɛ jɛn. Wa cɔl mëëdan ɛ ya jiön ɛ diaal ɛ ba kä luɔ̱ɔ̱c. Kɛ ɣöö ji̱n bi ben la ma päth ba ko̱r ɛmɛ ba wä tɛr ba ja̱a̱ŋ tëë ca nä. Ɛ jɛn nɛy tëë bia wä col cɛ mi yɛ yuk ben. Cɛ kɛ ben la̱rkɛ cɛ jiöö jɛn wumdäni. La̱r ɔdun lär. Lueek gaatkun. Gaat ɛ bi wä a bieth nomnä, gaat ɛ bi wä par yɛŋnä. Kɔn gua̱th in tɔ̱ gua̱th in te ja̱a̱n thi̱n. Kä gaatkun bä kɛnɛ bä liŋni bä ɣöö yic jiɛɛn yic wä jal kɛɛl kɛ gaat Buli. Ɛ ca ja̱a̱ŋ wä pɛɛcnä kä Warap. Cɛ lar bä nɔ ruacdɛ. Jɛn kualɛ ni mal. Bä bi bɛ lɛp ni mal lɛp mi go̱rɛ päl lɛ ruëë naath kä bi bɛ nyɔk lɛp naath. Jɛn kualɛ ni mal. Cuɛ wä guɔp piny ɣän bä pay ben rɛy lɔkä. Ba ko̱r. We mean ɛ bä thɔl. Ko̱r ɛ dan ɛ kɛ tɛr thɔŋ ɛ bɛ nyɔk tëër wɛn ɛmɛ. Ɛ jɛ ruacdɛ nɔ. Meaning is that. Okay. Kuanɛ ben kä wur in cualɛ ɛ Kɔaŋ Nyalual Göök. Cɛ nyuɔpä kɛ lät. Ɣöö ni thilɛ mi jiääk mi cɛ lät. Mi cia guiy jiäk thilɛ mi jiääk. Kɛ ɣöö nak ɛn a ciɛ jɛn di̱r ciɛ jɛn mi jiääk. Ɛ mi jiääk bɛ wulɛ la leŋ. Mi la larkɛ mi te cal inan la larkɛ ba wee yä. Tɔ̱ mi cualɛ Riɛk Malä. Ba wee ŋa̱k ɛ cɛ te Riɛk ɛ kuɛlɛ ɣöö Riɛk Malä. Ba wee ŋa̱k ɛ cɛ te Juec ɛ kuɛlɛ ɣöö Juec mi puɔl. Ɛŋu? Mi ci cop ni ko̱o̱n näk raan ca bi la̱r ɛ Riɛk Malä. Ɛnɔ. Mi ca wee ŋa̱k ni yakä dua̱c mac lakin yi kään. Lot ni ɣöö thilɛ ram ya näk thi̱n. Ca yiɛth ni raan kɛ mac. Kɛ ya yiɛth ni raan kɛ mut. Kɛ ya yɔt ni raan kɛ kɛɛt. Ba wee yɛ puɔl. Ko thilɛ ram i̱ duth piny. Kä Gat Nyalual Göök mi näk na. I̱ damɛ danɛ la liŋ nɛ inɛ kä nath Thadi Madi kɛ nɛ nath Turabi. Ɛ i̱ dam ɛ ŋuɔ̱t dhuaar in cual iŋu ɛ ŋuɔ̱t Islami. Ɛ te la lät kɛ juuc na wal. Mëë ci juuc wulɛl kɛ ɣöö ɛn biani. Kɛ Amsal cuɛ kɛ yu ben naŋ ɛ jalabni cuɛ yu ben lät kɛ kɛ. Cu nɛy rɔɔkiɛn cu lät kɛ ɣöö thi̱ji̱n ba raan kum ɛ 30 years 30 sene. Ko̱n kamä mɔ bi yu li̱w thi̱n. Cɛ rɛ mi ya inä lakin ca bi la̱t ya inä ba wee ya yiɛn. Bi ji̱ ran bi dhɔn ɣöö pi ti mal kɛ dɔ̱ŋ raan da cän rɔ̱diɛn bɛ ben raar. Ca inä lakin nɛy ti ba kum ni ji̱ ba inä rɛy nath. Ca cä bɛ Gat Nyalual Göök näk ɛ naath. Ca cä bɛ Takeer näk ɛ naath. Takeer mëëdan ɛ Takeer kui̱ thɔɔc thor. Kɔn Takeer ciɛ ruɛɛri kɔn dee guiɛ kuany ɛ dɔk lakin I don't think ɛ tɛ guiɛ mi dee kuany ɛ dɔk. Kɔ riɛmdɛ ɛn guiɛ lot ɛn ŋu. Ɛ mun inan in te ciɛ ruɛɛ thilɛ cäŋ ya riɛmdɛ ɛ thɛm thilɛ thi̱n. La län riɛm jɔ. Duŋ pen ilatdɛ tɛkɛ ji̱ kɛ te lat yɛ. Lakin riɛmdu in guän kɛ inɔ tɛ rɛydɛ. Wut dee riɛmdɛ thɛmdɛ wä jiɛ thi̱n. Cäŋ mi la wa cä rɔk wä bem ci. Ma pi ɛ kac. Jɛn cɛ nana. Cɛ nana jamai. Nɛy te 62 cuɛ gak container. Kɛnɛ gar gua̱n dɔ̱diɛn mama wuci muɔ̱n. Cuɛ nɛy ti tɔ̱ yuɔ̱n na yu li̱w. Takɛ na thi̱n. Cɔl mi la ruac yɛ kä ruac. Biɛ nɛy dee kɔn ɛ anɛ kiɛn na dual kɛ ni tok. Mɔ yɛ yi̱i̱r ɛ lɔc yɛn ɔ ŋäc kɛn. Cäŋ i̱ ram mi yɛ raan dee na jiöök ŋakɛ. Kä mɔ yi̱i̱r lɛ wä pua̱n ɛ bul ɛ SPLA ɔ. Mɔ ŋu ŋakɛ ni. Bɛ jiöör ni la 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 nɔnɔ ya päl. Wä na malä. Kä thilɛ mal bä wä. Ɛ mal inan ɛ la mal. Cɛ kä gäi mɛn ji̱ kui̱n ya jiök rɛn ɛmɛ bi li̱w thi̱n. Kä jɛ li̱w. Thilɛ mal. Gat Nyalual Göök yɛ gat jiök jɛn bia improve ɛ gɔaa. Which mean bä yɛ ben na ɛ gɔaa. Kɔn ɛ la ŋuɔt ɛ ruac kɛ ciöt dämɛ mi ciɛ lat ɛ jiaamɛ. Kɛ ɛn ɛ ŋa̱c ɣöö jiaa ɛ opposite. Ɛn inan in latdɛ. I pick up that like this. Ɛn ɣöö jɛn ɛ opposite ni jɛn. Thalam Aluet cɛ ruacdɛ lat. Wur in cɔal ɛ Bol Maya cɛ ruacdɛ liŋ bä. Ci riet bä. Ci wee ɛn ta̱a̱ kɛ rɛw bä. Ko̱r a thi̱n, ram mi nhɔk ko̱r bi ko̱r jɛ. Kä ram mi nhɔk maar bi maar jɛ. Kɛ ɣöö rɛy buli ciɛ ta̱a̱dɛ min wal. Cɛ rɔ gɛɛr. Ci yio̱w jɔɔc ɛn te wur in cɔal Pul Jaŋ ya wuc ɛ kɛn. Mɛ ca diw wä ŋäc kɛn. Ca wur mi cɔal ɛ Gɛrnya Turual ëë dan ëë kul wä kɛɛl kɛn ɛn Thalam Aluet. Mëë wä rɛy lɔkä. Ɛ jɛn ɛ ya wä nööŋ ya kueŋ guäth Pul Jaŋ. Ko̱ŋ gari da̱r ɔ yi̱ wä ni. Ɛn Thalam Aluet yɛ wä kä Pul kä gari cɔal ɛ Gɛrnya Turual ci wä. Ɛ kɛn tim ni ya naŋ ɛ ŋa̱c kɛ ko̱r bi wä nyieny kɛ lɔw. Ɛ kɛn. Cikɛ yuk ben ɛn tädi ɛ nɛy dee liɛŋɛ wa ba pull out. Rɛy lɔkä no̱o̱ŋɛ kɛ ba kä ben kueŋ kä Division 4 bi jal kɛɛl kɛ jɛn gat in cɔal ɛ Gɛrnya Turual. Ba kä yuk tha̱a̱ŋ nɛdu ɛ Thalam Aluet kɛ ɣöö Thalam bɛ yuk la ma päth. Ruɔ̱p kɔn ci thuɔ̱k. Mal ɔ ba wulɛ lat ɔ mal ɛ ŋa̱diɛn kä mal ya dään ɛn wal. Mëë dan ɛ wa mal ɛ ɣöö mɛ car. Ko mal nɛy dee kɔn ɛ a nööŋ ɛ la ba dhap. Ca kä wuc ɛ kɛn. Ca an thua ya luɔc rɛy. Ca ɛ ɣöö ya wuc ca ji̱ kɛ diaal tu thiɔɔkdɛ raan. Ba kulɛ wä lat kɛ ŋa mal. Nɛ a bɛl ma päth lɛt lɛrä. Cɛ lät nɛ wal mal ɛ kualɛ wä lat ɛ wur in cɔal tɛk ker ɔ mal ŋuä. Lat ɛ kɛ ŋa. Ŋu thilɛ ɣöö dɔk bä mi yɛrɛ dɔ̱diɛn mi raan ɔ rɛw volunteer. Aŋɔnɔ cäŋ ni ciek mi rɔ rɛw volunteer. Cɛ jakä näk ɛ yɛ kɛ mac deri piny thiäŋ mi wa inyɔ näk ɛ nɛkɛ. Kä na ŋur kɛ näk ɛ ɣöö jiɛ ɛ ŋurɔ. Ma ba iwä cul ɛ gaatku. Kɛ ɣöö guäth ma thi̱n banɛ wä ciëëni. Ta ker bɛ nyieny kɛ nɛy dee a nɛy tëë nɛy kiɛn na. Mi wɛ wä tëë la wä thilɛ kum bɛ. Bɛ luäŋ. Bi ram ma ɣɔr jɛ ma bɛ dhal nɛ ŋa ya lual guɛ bɛ wɛ ɣɔr ɛ bɛ dhal. Mi wɛ la puany yɛn wan wan cɛ rɔɔdɛ bi lur. Ɛnɔ. Kä ma la wee kɛ bi wä jiɛn bi riɛŋ ɛŋu yi wä duɔth ɛn wi̱i̱ ɔ. Kɔn wee mi ji̱ kɛ diaal thum a dee yi wä duɔth bä. Mi ya yi wä dee ri nyuur dee ri thäk kɛn tɛm li̱w ma la kɔn riɛŋ ni kɛn jup mɔŋu. Ma dee yi wä nyuur bä ɛn rɛy lɛrä kä dee ri nyuur ko̱o̱y kä dee ri nyuur ma yɛn di̱t. Kä ji̱ ŋuɛn mɔny tuil dee ri ŋuur ɛn wä la kɛ dee wä nyuur dhɔru kä wi̱i̱ in cɔal di kä ma yɔ̱ŋ. Dee ri kumɛ li̱w thi̱n. A thi̱n thilɛ wi̱i̱ min bä thilɛ ma gɔaa mi ti thi̱n. Guäth ma thi̱n bɛ wä ciëëni. Ciɛ kɛn Jinubin bimci. A ciëëni an i̱ bi ko̱r yɛn wä luäŋ ko bi ŋuan ni nɛy di lo̱ci. Ko ŋuan ni nɛy di ina. Ɛnɔ. Ko dɔɔk bä li̱w dee jumla 4000. Te yanä. Kɛn diaal ɛmɛ jam a 8000. Mäni ji̱ ma yɛn di̱t. Bi ko̱r yɛn luäŋ nɛ i̱ diaal ɔ. Nɛ dɔk kɔɔdiɛn bi ko̱r yɛn luäŋ. Nɛ dhɔr yɛn ba puɔɔk kä rɔadɛ bi ko̱r yɛn luäŋ. Bä ram mi nɛn dɔ̱ɔ̱ŋ dɔ̱ŋ. Ciɛ wul näk nɛy da̱a̱n di. Ma wa i̱ päl ɛ ciɛ ruaak kɛ nɛɛkiɛn iti. Ti yi̱n ääri. Ko̱n ko̱r yɛ yɛ wul näk nɛy di. Ɛn cui̱t. Näk kɛ gär nyiman näk gär ɛ cual ŋu gär wur mi cual Limbiɛlɛ. Mi kuɛn ɛ nya lɛ yar. Ciɛ nä. Ɛn gär curia ciɛ li̱w. Ɛn gär wur mi cual ŋu cual guɔr. Ɛn gär ŋa. Nɛ dhɔr ɔ kɛl. Luaŋ kɛ. Näk kɛ nyan to̱riä in ji̱ gat den bi cɔal gat ma kɛɛdɛ inä. Mɛ näk ko̱r ɛ puc mi wa wä lɛl. Tɛmɛ bi gɔaa. Kän tɔ diaal i̱ lɔ jiɛn kɔc thiec. Nyan to̱riä jäl kɛɛl ruth ruth ji̱ cɔl inä gat dämaar. Ko nhɔk maar. Nyal kɛn cie mani. Wëë li riɛm ɛ gɔaa kä i̱ ci ley de to̱l. Kuɛlɛ maar ŋa̱diɛn mɛ ma maar ŋɔnɔ. Ci wut dee mëë thuɔ̱k. Mëë dieth yɛ wut ɛ cɔal ɛ cuɔl garamɛ. Ci nä. Tɛmɛ gɔaa. Nɛ ŋuɔnɔ. Bi ko̱r jiɛn ɛ ŋuɔnɔ. Kä ni cop kɛn in kɔ bi ko̱r jiɛn a dhɔr wee a ruaadɛ. Kä ni ka̱a̱c raar. Kä ni wä kä Gakuay kä ni wä rɔɔl nɛ dhɔr in ba puɔ̱ɔ̱r rɔ. Thilɛ gua̱a̱m in wä thi̱n. Kä ni yiër jiɛth kä ni ba ni ni bɛ nyɔk kɛ däär bi cɔr. Tɛm a gɔaa. Mi wee wä la ni reality. Ni kuɛ̈ɛ̈du ba nɛn ni nɛ rɛy lɛr mi na. Kuɛ̈ɛ̈du pa̱ny. Ba wä guɔ̱r kɛ ɣöö te di rɔɔdu tet gua̱a̱th yieth. Ci wee bi cieŋ ɛ Jubɛ. Ci wee dee wä cieŋ dhɔrun, dhɔrun kä Mayandit kä Jaguar. Kä Jaguar ɛ wee dhɔr in cual mu ɛ Juɔ̱ɔ̱ŋ. Bikɛ jiɛ bä bi mun rɔɔdɛ wä tään kɛ ji̱ ca bi nhɔk ci bi nyuur ɛ nyuur in wäl. Bɛ jiö bi wä. Ko cäŋ i̱ pan i̱ wee naan Gariaŋ dɔ̱ŋ. Ci ca i̱ go̱r. Ko bikɛ wä no̱o̱ŋ riɛk. Ca bi nhɔk. Yes. Cäŋ i̱ pan i̱ jiɛ ci wä jiɛ na thɔŋ ci ŋul len wä la̱l ci ŋul. Ci ŋul thɔc luaak. Ɛn jɛ nɔ. Ɛ wi̱ni mi thalam a luɛt latdɛ ko̱r. Wur in cɔl Bol Maya latdɛ ko̱r. Jiök Bulä jɛn diaal lar ɛ gaatdun lar. Ca i̱ go̱r bi na wä Warap, ca i̱ go̱r bi na wä nyieny ɛ ji̱ a biɛth nhom. Kä ji̱ a biɛth nhom ca tɛɛr ɛ ko̱r kɛ kɛ. Ben ɛ kɛn dɛɛp kɛn ɛ na. Ca gari Mayɔam ya näk na kɛn. Ku gari Mayɔam kulɛ kɛ lem kɛ kumɛ ya kuanɛ ni ti ya na na ri kɛn ɛ ni. Yɛn ɛ kɛ thiec ɛ kɛ. Kä ca na rit. A wanɛ ni ta̱a̱dan ni nuɔ̱ɔ̱rä mi ya ran ni ca buɔ̱ɔ̱rä la naŋ ɛ ji̱ ciëndiɛn. Kui̱ jɛ mäni ji̱n wut da̱a̱k dee kui̱. Mäni ji̱n wut da̱a̱k in ta̱a̱ ker. Mä ji̱n wut da̱a̱k mi da̱a̱k riäŋ dɔ̱ŋ ya näk wut dee mä buɔ̱ɔ̱r mä ga̱a̱c ni na. Ɛnɔ mi cɔal ɛ gɛɛriä. Gɛɛriä. Ɛnɔ gɛɛ mɔ mëë yanä ko̱rɛ buɔrɛ. Cuɛ lɛl kɛ päl da̱a̱m bä kɛn rɛy lɛr. Thilɛ ram mɔ ɛ ria̱a̱k ɣöö ria̱a̱ŋ dɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ɛn buɔrɛ nɔmɔ. Mëë yi Matik riäk ɛn tɛkɛ kuän mɛ ya nööŋ ci Matik ci tha̱a̱ŋ a wä pak. Kä yɛ gua̱a̱ŋ wi̱ni mëë yi tha̱a̱ŋ a ci tha̱a̱ŋ gat ni jäl kɛ kɛɛl gat yiëë ruɛɛt in kɔ̱ŋ. Ci pak cikɛ ben lam nɛn diɔ̱k. Cɛ ku liŋ amäth muɔk na muɔk na ci Matik tok ku dɔl. Cɛ thiec cɛ ciek kɛ thiec nyam ɛn duɔ̱ɔ̱r Matik cɛ tok dɔl ɛlɔ̱ŋ ɛŋu. Ca gɛ a cul ɛ kɛn ëë muɔk na kɛn kɛn ɛ gaar kä kɛn ɛ ŋak ɛ ŋak. Ɛ guk ɛ nɛn di ca wee nɛn diɔ̱k nɛn diɔ̱k bɛth ɛ. Wa kä mɛ thilɛ kɛ naath. Cɛ gɛɛ ben kueth cɛ gar in cɔal Matik ben kueth kɛ run waŋ. Cɛ kueth ni run waŋ thaba ɛ cuer ɛ ki̱dɛ ɛ ji̱ ti na gatdɛ. Kɛ ruac riäŋ dɔŋ in di̱t. Ɛ gɛɛ nɔ cuɛ tɛɛr kɛ pänh bä kɛl. Wä nanɛ ruɔ̱n mäni mëë yuk gaanä kɛn rɔ̱diɛn kɛn ciɛ ruɛɛ. Cu wur mi di̱i̱t mi gat gua̱n lendɛ mi cɔalɛ ɛ Malɛr Yiëë. Mëë a ko̱r wulɛ kap naŋ a ko̱r. Ko̱r in di̱i̱t yɛ rom ciɛ tik jaat diaal ben. Wa ko̱r wä tɛɛr thok pan. Malɛr Yiëë kulɛ yieen ɛ tuac in di̱i̱t. Tuac kuay. Kɔn tuac kuay ca kueŋ ɛ tak kueŋ ɛ ji̱ muɔ̱ɔ̱n. Cu Malɛr tuac in di̱t kueŋ. Cuɛ na wä lɛl cuɛ cuɔ̱ŋ däär cuɛ jiöc jɛn diaal ɛ jɛn ciɛ tëk ja̱a̱n ti kä jɛn ciɛ ba puɔ̱ɔ̱n ti kuɛ adun lɛ nä ɛ kɛn duun riäŋ dɔŋ ɛ. Cɛ wä bä ɛ ŋo̱ŋ liɛl lɛn tɛri. Cu nɛy diaal wä cueecnɛ dɔk kar kä ŋu mɛ ci gat yiëë wen ɛmɔ. Cɛ dä cuɛ riɛk jiöŋ kac ɛmɛ kac ɛmɛ leŋ cu ji̱ mäcni wun nööŋ. Mi tɛɛr ɛn ɛ ko̱r ɛnan ɛ ɣöö dɔaar ɔ ciɛŋ rɔ mac. Ko̱mɛdan mi tɛɛr ɛ ko̱r i̱ yɛn tik ja̱a̱n cieŋ ba puɔ̱ɔ̱. A cieŋ luuth luɔt kɔ̱diɛn kɛ cieŋ jɛn bɛɛr. Kɛn ti la nyieny kɛ kɛn ti la nɛn ɣöö ɛn dɔaar ɔ ciɛŋ rɔ mac. Ɛn cieŋ luuth in duŋ thilɛ rɔl ma ɛ dee yio̱w ka̱n ɛ dee wän ɛ ɣɔ̱ɔ̱k. Ɛn liap da̱a̱ kutuul i̱ yi̱ a wee kua̱r thilɛ mi jiääk. Cuɛl Jɔ̱ɔ̱n Thuëëŋ ɛn buɔ̱m kɛ a lo̱o̱n ni guëër. Lual nya tuny bi kuäär ɛ ka̱n bi läm ɛ dhieel bɛ dhieel. Tuɔk kɛ jɛ run mɔ ɛn ruac yɔ ɛn di̱i̱t ɔ. Kɛ nä wur mi cɔal ɛ gɛ baat mi nu. Baat ca ko̱r thuk kɛ tëër. Mi ci na bɛ luny cäŋ a lap dɔ̱ŋ. Ci ɣɔw dee thil bi̱i̱m, ci ɣɔw dee thil everything. Cuɛ kulɛ ben no̱o̱ŋ ruac yɔ. Cuɛ diet kulɛ ben ca ci nyɛr mɛ. Ɣän ciɛ luth i̱ duŋ thil rɔl mac dee yo̱o̱k kɛn rɔl mac ɛ ŋa. Ɛ jɛ riäŋ dɔ̱ŋ. Cɛ na wä no̱o̱ŋ kä nukta buli̱th ni dua̱ckɛ mac kɛ nhial kun a lɛ wee piny. Bi na yi̱i̱th. Ɛnɔ cu na ɣɔ̱diɛn bar ko jɛ nä gatdɛ nä ŋa. Nä cieŋ jɛn bɛ. A cieŋ wi̱r gi̱i̱ŋ. Kua jiö mëë ya raan wä no̱o̱ŋ wurɛ ram ɛ nä gatdu mɛn cuɛ wä no̱o̱ŋ mɛ gar mi ciw ciw mi tɔt cuɛ wä no̱o̱ŋ. Cuɛ wä cual ma yuɛl ma yuɛl mɛ yɛ gɛɛt ɛ nä jɛn ɛn nɛmɛ lɛŋu ma yuɛl wär. Cakɛ ji̱ kä ɣöö kui̱ puɔ̱nydu wurɛ ma yuɛl. Cuɛ ram ɛ nä gatdɛ lo̱w ɛ ni yieen kɛ yieen. Ba wä no̱o̱ŋ ba jiöc ɛn ɛ bɛ ben tu. Ɛnɔ bɛ jiöc yɛn jɛ ram ɛn ɛ gɛ ɛ lɛŋu kui̱ yɛ. Mi ti̱i̱ kɛn dɔk deri kɛ kui̱ tɔ ɛ tëë la lɛt kä bikɛ luny jɔk. Nɛy dee diaal ëë nɛ kiɛ nä ba i̱ go̱o̱r wan wan. Ba gaatku go̱o̱r ɛ kɛn, ba gaat gaatku go̱o̱r ɛ kɛn, ba ɛn i̱ kɛɛ mi kuɛ mi ma kuɛɛdu. Ba go̱o̱r ɛ nɛy dee nɛ kiɛ nä kɛn ɛ thi̱n. Ɛnɔ bä kä gat nya lual go̱o̱r ba go̱o̱r ɛnɔ jagɛy. Ɛnɔ bä kä gat lual nyan thilɛ mɛ yɛ lɛl. Cäŋ go̱o̱rɛ jɛ a thilɛ mɛ cɛ la̱t. Mi bɛ duɔ̱ɔ̱k kulɛ ben la̱t ɛn ben ɛmɛ ɛn jɛn mɛc kɛl. Do̱r ɛl pa̱t thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Nɛ duɔ̱ɔ̱r nɛ kɛɛl la̱t. Cäŋ ɛmɛ wɛr rɔ wä thäk wumɛ dee ku la nhök ruac ni jɛn. Ɛn jɛ nɛy di da̱a̱r rɛw ti tin bi diɛl kɛ nɛy diaal. Lëë ba ndu riɛl lat kɛ gatdiɛn thɔŋ mi. Bul ba ndu riɛl lat kɛ gatdiɛn thɔŋ mi. And then kä Bentiu in general bia wi̱cun luɔ̱ny ŋuɛn min tuil. Ba kuay kɛ go̱r. Kuay a nɛn thi̱n ɔ ba thiec ɛ gat ŋa ɛnɛ. Ci na bi wä kä muny tuil in dɔ̱ŋ. No. Bi na pek kä ŋuɛn. Muny tuil in dɔ̱ŋ thilɛ mi ŋäc. Kɛn bä kɛ dɔ̱ŋ tha̱a̱ŋdiɛn bä bik tɔmni. Ko gaatkiɛn bä nak kɛ kɛn rɛy ruac yɔ. Ko bakɛ no̱o̱ŋ ɛ ɣöö ruath ma ŋu bakɛ ben na. Bakɛ na nɛy diaal. Tekɛ thi̱n bä di̱t nɔ. Nak kɛ kɛ bä rɛy ruac yɔ bä. Cärɛ nɛn ɛmɛ la̱rkɛ wänɛ mɛ. Ko thilɛ kuäär mi dee kuäär thilɛ gat nyimuɔɔth thilɛ ma ŋu naŋi kɛ lakin nak kɛ kɛ. Kɛ leny kɛ lɛmɛ i̱ ben ba a thun ɛn diaal bi wä. Tɛ thi̱n ɛnɔ rɛy lätdä. Thilɛ kuäär mi dee tɛr thilɛ gat nyimuɔɔth rɛydɛ. Cɛ dee la kuäär. Ɛ päth päth thɔl in kɔŋ cɔl kɔŋ cɔl i̱. Nɛn ɔ ya cɔl go̱o̱r kuäär ɛmɔ bi kɔn ja̱a̱n raan. Wia wia ŋak wia wia ŋak. Bi kulɛ ben ɛ gat dämuɔɔri. A kɛn ti bi wulɛ ben ben la wä ruath a lɛr. Ko̱r bi ko̱r mi di̱t tɛr. Ɛn thäl pa bɛ jiɛn. Cɛ bi te rundan diɔk kɛ nyɔ. Tɛthin bɛ nyuur kä mi tɛthin bɛ ciɛŋ nɛn wheelchair mi na. Ɛnɔ mi tɛt tëëkɛ yɛ mɔ rundan rundan tëëkɛ kuoth. Lakin cɛ bi lät ila wɛ active ɛlɔ̱ŋ. Bia thuaar yɛn nɛy ti diaal i̱ ba yɛ jiɛ. Ram a wee cɛ duɔ̱ɔ̱r kian ɛ kään. Listen. Kian ɛ kään. Tɛ kɔn wun ti pith nɛy na rɛt te i̱ ji̱kiɛn na. Ci lɔc a tɛth kä nɛy dee kɔn nɛy i̱ gaatkiɛn na te i̱ gua̱ni na ci la wun in dee gaatkiɛn. Dee raan ji̱ rɛn a gaan dhiec kärɔa, dee raan ji̱ rɛ gaan bɛ däk kärɔa. Kɛ ji̱ raan tɛ män. Cɛn dämaar i̱ yinä tɛk ɛmändan diɔ̱k. Ɛn dhɔl ɛn te i̱ lan ɛ wuni. Bikɛ rum ɛ gaat wun ɛ luäc. Ram ëë dɔ̱ŋ ëë däma thu inä gaat kɛ i̱ lan ɛ wuni. Cä nyaat ɛmɛ inä gaat i̱ lan ɛ wuni. Kɛ ta̱a̱ nɛ bä rɔw rɛy diet mi cɔal ŋuk tin related to me. Kɛ riɛm palä ɛn wec in dɔ̱ŋ. Ɛn wec puɔ̱t in dɔ̱ŋ kɛn a thi̱n. Kä ɛn wec ruɛ̈ɛ̈n dɔ̱ŋ jɛn a thi̱n. Mi ci wec ruɛ̈ɛ̈n mi waw wä naŋ ɣöö tɛkɛ ruɛy mi rɔw colkɛ ɛ ruacdiɛn. Kɛn a thi̱n ɛn wec in dɔ̱ŋ. Ɛn gaatkiɛn diaal bi lät kɛɛl ɛ gaatdu bi luäŋ ɛ ko̱riɛn. Kɔn nɔnɔ bɛ yula biɛŋ ciëëni. Ca bi lɛ ta̱a̱. Ɛnɔ tap tap kumɛ mɛ bia lɔar. Thil ram bi wä thi̱n. Kumɛ ba pal latdɛ.